Ang mentoy makata-kata isti. Kidak rukam itu. May, ngataray, pinasoy ay, kaday kapuri nga bang lit painok. Safi, balay pikir ki. Ngahaban rin no, namal kapur bang sige karam kaladay. Toh, lara pinadru, kan mau bakal ni kayim. Kalong kong kayim jompi. Bat, pila banwan hakano kaporu. Wat ko slay may, enggak nga lapor, ng sawan. Safi, tilano pimu banlen. Lasis ni. Kabha, baunit pu uci mi pi. Namar kalam tiru kabacengay. Balay ngali rankum ni. Bat imat kan sa syukur tengah ngamarway. Alam dayo penbawa ya ka. Jim, namalin na siya. Malatip. Latip bro, kaday nga bang ito lapi. Sige. Nalit mo mga marunjak pi. Namar ka utin baca. Latip. Pilatip. Dari kada ya ka. Makan pi. Sophie, nggak iji pi. Andre, ngamnut pampang bawa pi. Yuk, pimlong ke balong mga. Kajeng jenjar yang nggak orang terua. Kasyus aku tak kajeng lengah. Jim, nam tipiin em nga. Andre ngapat nga iya JP. Safi, Oh, ay May. ya, nyarap berkira benar kerja. Sophie. Balay. Urung coba kemat. Ay, yung pepet na nga. Labi ya? Mana menyukup si Syaibi. May, kulo si bunyi kijing at bahal JP baro. Kublai, ye piru, lawan erap kam lam yangi. Wat ang kutame. Safi, saleksu, barsarawan kai, lara pelapor. Yang sawan May. Safi, sim kan bisa. Em pinay. Nalar uji merulai. Balay pidang lek kumni. Safi, sim kali, kadai kebanga asal hamanga. Lara pun sim, kesusi enga.